Abantu mutunge amaizi marungi oku gavumenti yaraganiise habwa Ruhanga n'eihanga ryangye. Kandi nyongyera nkarya ebitara-diisi. Purojekiti egi emazireho sente ezirikwingana miriyoni bitaano ina eza Uganda eyakwatsiibwe aba Sprigtech Limited ebaasize kuha omu bwire bw'ameezi ataano erikureebuuzibwa ofiisi y'eby'amaizi eya disiturikiti. Amaizi aga gari omu byaro bya Bunoga A, Bunoga B na Nyaburama kandi nigaza kuhwera abantu abarikurenga omu 2546. Inginiya Oketayot Stanley Robi, Purojekiti Maneja w'amaizi g'abantu ashoboreire omurimo ogwakozirwe n'ebyombekirwe. The pump station where we have the pump 7.2 cubic meter per hour pump which has been installed at the pump station. We have the associated fittings for the plumbing works to enable us to push or to pump water up to the reservoir tank side. We have the energy packages, that's the, the solar the solar system, about 15 solar panels, so 590 watts that are meant to power the, the, the pump. We Nka Water for People nitwenda kureeba nti kandi tuza kuga Kamwengye abantu boona baine amaizi ahaka, aha mashomero, aha health centers zoona. Mbwenu nikyo kigyendererwa kya Water for People everyone forever buri muntu atunge amaizi, sanitation obuyonjo aha kyaro, omuka, ishomero na health centers. Roy Batuuze, omuhwezi wa RDC Kamwengye obaire ari omugyenyi mukuru asiimire ab'amaizi g'abantu kuhweraho gavumenti kuheereza abantu kandi bakakora n'obwesigwa. Director wa Water for People. Mwebare ba funders ab'enyima butarumanya okuruga America kutuha esente mukongyerera n'akaitu akakye mukakora omurimo omurungi. Harriet Katusiime orikukurira abakozi asiimire Canon Rev. Rwegiza ahabw'okuhayo eitaka ry'okwombekaho tanka n'omuhanda n'okuhagira entunguuka. Naagumanganiza embeera nikwo purojekiti neekora ki? Neerema. Thank you very much Canon for that good heart. Nainye obu muramusangaga oku mumusiime ge. Canon Rev. Owahuumwire John Rwegiza naagira ngu ahabw'eibura ry'amaizi ku yaashabirwe kuhayo eitaka, yaikiriza ngu obundi ekizibu ekyo kikaahwaho. Kandi eki nyowe na famire yangye tukahayo eitaka ngu habaase kwombekwaho etanka y'amaizi ahabw'okugira ngu ninsaasibwa abantu bangye omu kicweka eki ekindikurugamu ekya Nyaburama tubaire tutaine maizi marungi kwonka Water for People ku baizire baagira ngu nibenda ah'okuta tanka naahanura na famire twaikirizana twabaha eitaka ah'okwombeka tanka kandi n'okurabya oruguudo ruraabe niruzayo n'ahabw'ekyo tushemereirwe munonga. Busiriba nk'egomborora tubaire twine ekizibu eky'eibura ry'amaizi n'obu kiri ngu tikyariho kwonka at least turiyo nitukyendeeza ahabw'okuba obu twatandikire aha Bunoga, Bunoga A na Nyaburama twine amatsiko ngu tuza kugumizamu n'okuhika abantu nainga kuhika ebindi ebicweka. Amakuru aga gaashakwa Christine Kyarikunda ahabwa Tayari West.